L'adagio. La rue était déserte et donnait sur les champs. Quand j'allais voir, l'été, les beaux soleils couchants, avec le rêve aimé qui partout m'accompagne, je la suivais toujours pour gagner la campagne. Et j'avais remarqué que, dans une maison, qui fait l'angle et qui tient, ainsi qu'une prison, fermée au vent du soir son étroite persienne, toujours à la même heure, une musicienne, mystérieuse, et qui sans doute habitait là, jouait l'adagio de la sonate en la. Le ciel se nuançait de vert tendre et de rose, la rue était déserte, et le flâneur morose et triste, comme sont souvent les amoureux qui passaient, l'œil fixé sur le gazon poudreux, toujours à la même heure, avait pris l'habitude d'entendre ce vieil air dans cette solitude. Le piano chantait sourd, doux, attendrissant, rempli du souvenir douloureux de l'absent, et reprochant tout bas les anciennes extases. Et moi, je devinais des fleurs dans de grands vases, des parfums, un profond et funèbre miroir, un portrait d'homme à l'œil fier, magnétique et noir, des plis majestueux dans les tentures sombres, une lampe d'argent discrète sous les ombres, le vieux clavier s'offrant dans sa froide pâleur, et dans cette atmosphère émue, une douleur, épanouie au charme ineffable et physique, du silence, de la fraîcheur, de la musique. Le piano chantait toujours plus bas, puis un certain soir d'août, je ne l'entendis pas. Et puis je mène ailleurs mes promenades lentes. Moi qui fuis les foules turbulentes, je regrette parfois ce vieux coin négligé. Mais la vieille ruelle a, dit-on, bien changé. Les enfants de l'entour y vont jouer aux billes, et d'autres pianos l'emplissent de quadrilles.